Ka lugui, tuni-in ah KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tua hun sung teng manlahna tuamtuam tawh thuthang bangmah hong gen man lo ka hih manin ah, hong theihsiam un ci-in ah a masa in ah hong thum masa nuam ing. Tua hun sung teng thuthang tampi tak om in ah, tuate sung panin ah a theihhuai thu tuamtuamte gawmkhawm in ah ni thum sung khawng maw thuthang pawlkhat genna nei suk ni. A masa in ah i gen ding thuthang ah pen hih Falam myo kilak zawhna tungtangah NUG lam panin ah pahtawina, lungdampihna laisuahna nei hi. April kha ni 7 ni in ah gam le lei a ding hi ta leh mipite a ding ngiat in ah na hanciamna uh ahi Falam myo kilak zawhna tawh kizom in ah pen CB kipawlkhawmte le kipawlpih tuamtuamte pahtawina sang pen, lungdampihna kong pulak uh hi ci hi. Galkapte i ukna ukcipna lak zawh nading le federal gam ki-ukna khat suah zawh nading in ah nuntakna hong piakhia a kipan khuttawng khetawng mate, gam le lei a dingin ah nong mapanna a piakhia maw PDF kipawl mipite a dingin nasem, galkap tuamtuam maw PDF kipawlkhawmte hi ta leh, CB kipawlkhawmte sungah nuntakna hong piakhia khutban kheban a om mite khempeuh pen zahtakna kong pia uh hi ci hi. CB unau teng in ah pen hih gam le lei a ding hi ta leh hih revolution hun sungin ah thautawi tuamtuamte tawh mapang khawm in ah hih tawlanzi revolution hon, i awngmian dong maw i gualzawh dongin ah ma nong pansuak nading uh pen, bangci dih a kong um uh hi, kong lamen uh hi ci hi. Tua bek tham lo hih myo teng lak zawhna tawh kisai in ah lungdampih mahmahna kong pulak uh hi ci-in ah NUG Kakuai Wanji lam panin ah maw, Amyotha Ngingwatzi Asuya ten ah laisuahna a neihkhiat uh ahi hi. Tua ciangin ah a ban ah CNF te lam panin ah zong laisuahna khat a neikhia gimgam uh maw. April kha ni 10 ni in ah amau i laisuahna tawh kisai in ah bangci suah uh hiam cih leh nam nih in khen in ah nam khatna a khatna a genna uh pen CB kipawlkhawmte le a kipawlpihte in ah CB makaihna tawh galmai nawtna a neihna uh ahi Falam myo kido kikapna sungah gualzawhna na ngahna uh le hih kido kikapna sungah a kihel CB sung hi ta leh kipawlpih tuamtuamte pen zahtakna lungdampih mahmahna kong pia uh hi ci hi. A nihna ah Kawlgam ki-ukna galkapte khutnuai panin ah lakkhiat zawh nading a federal man takin ah gam kilamkik ding cih ngimna tawh, Chinland Council hi ta leh Chin Kupai Piahthan Muh ci-in ah a Chinte i bangci dih a Chin gam sungah mate ei le ei suak taktak ci ding a ei pau in ah nuam, thuman thutak tawh om theih nading maw. Ma nong panna uh le a mailam ah zong, a piang lai ding thute mailam ah zong hong tung lai ding hunte ah nasep khopnate neih theih nadingin ah hih revolution hun sungin ah thautawi mi khempeuh pen kong thapai mahmah uh hi cih bangin ah laisuahna nei maw. Tua in ah amau Chin CNF te khawng bel amau hong maizum huai mahmah hi. Amau pen ko lo tawh bangmah Chin Pyine sung piang lo ding cih zah dongin ah CDGC a kitap khap ciangin ah thu le la ging hi mah leh tu in ah pen amau sep zawh bangmah om lo suakta ahih manin ah CB te i nasepnate pen, bangci dih a zahtakna piakna mate lungdampihna lai bekbek tawh thapai uh ahih manin ah amau ding pen ngaihsun thei leh a supporter te a dingin ah pen lungkiat huai ci ni maw hih Chin CNF te a ding phadeuh a bang. Tua ciangin ah a ban ah hih Falam kido kikapna sungah a lem a baite i panpihna Heal the World te in ah sumtang Kawlgam sum in ah teng 600 bang piakna nei hi ci-in ah CNO CNDF te lam panin ah lungdampihna, a lungdamna uh maw laisuahna nei uh hi. Mipite a bawlsia a ngongtatte khutnuai panin ah suahtak nadingin ah galkapte khutnuai panin daihna ngah theih nadingin ah mapang sihtan a om galkap PDF te maw, tuate adingin ah amau i kibawl nading vanzat tuamtuam, zatui zahate maw, tuate lei nadingin ah teng 600 le teng 20 le teng 5 le 30,000 bang piakna ong nei hi ci-in ah CNO, CNDF te lam panin ah amau i ngahna tawh kizui in ah maw, laisuahna, certificate laisuahna nei uh hi. Tua ciangin ah hih Falam myo kido kikapna sung panin ah PDF Zoland le KRF Thautawi Group kipan MBT, hih Thautawi Group thum sung panin ah gam le lei adingin ah mi 22 takin a nuntakna hong piakhia hi ci hi. November kha ni 9 ni maw, 2024 in ah hih CB kipawlkhawmte i galmai nawtna a neihna uh mate hih Falam myo teng kido kikapna sungah PDF Zoland te lam panin mi 10 in ah a nuntakna hong bei lawh in ah, Kalay Revolution Force, KRF te lam panin ah mi nga in ah zong a nuntakna hong beikhia maw. Tua ciangin ah MBT group hih tuate lam panin ah zong mi sagih mah in ah gam le lei adingin ah a nuntakna zong piakhia hi ci-in ah April kha ni 20 in ah pulak khiatna maw, laisuahna nei uh hi. PDF Zoland te lam pan hih Falam myo kido kikapna sungah ong nusia galkapte ahih leh pen Sanga, Cawkhai, Piangci, Sangte, Suankawk, Sum, U Piang, Cimung, U Khai cih bangin ah a nuntakna uh ong bei lawh uh hi. Hih Kalay Revolution Force, KRF te lam panin ah mi nga in ah a nuntakna ong bei lawh bek tham lo in ah mi 23 bangin ah zong liam le bai thuak in ah federal ngah zawh nading maw, ei le ei ki-ukna, gam nuam gam hoih pian theih nadingin ah kipawlpih tuamtuamte tawh hih bangin ah liamna baina sihna dong Kalay Revolution Force ten ah a nuntakna uh ong bei lawh ahi hi. Mali sungah group, Thautawi Group, MBT te zong mi sagih mah in ah a nuntakna ong bei lawh in ah mi thum in ah khut kitan khe kitan in ah ong om in ah mi 30 kim bang zong liam le bai in ah om uh hi ci hi. Tua ciangin ah hih Falam myo kido kikapna sung mah panin ah zong Chiame Commando te le Chiame Sit, tuate lam panin ah zong amau i hanciamna a kipan lungsim khauhnate uh le a thumannate a meng ci-in ah hih bangci dia thupiakna tawh kizui in ah thumanna suak ve maw, tuate zong na bangci dia a kilawm takin ah nong gamtatna uh hangin ah zong zahtakna kong pia uh hi ci-in ah amau i galkapte tungah maw, MBT tungsiah lam panin ah pulak khiatna nei uh hi. CB kipawlkhawmte in ah hih Falam myo kido kikapna pen a beisa November kha ni 9 ni panin ah kapto, tu kha maw, April kha ni 9 ni kha nga sung nasia takin ah a dona uh panin ah ong la zo uh ahi hi. A banah Chin Pyine sungah galkapte in ah a guallelhna uh huh hangin ah pen vanleng tawh bom khiatna April kha ni 9 ni, ni 20 in ah mun thum kim bangah bom khiatna a neihna hangin ah mipite 12 bangin ah a nuntakna uh ong bei lawh hi. Galkapte in ah hih Falam myo a kiteng zawh a kipan ong tat semsem in ah Saizang khua hi ta leh Mindat sungah zong hih bom khiatna ong nei maw, Mualbem ah zong khiatna nei in ah hihte zong gen suk ni maw. Masa ah Mindat myo khiatna tawh kisai pen April kha ni 9 ni nitak nai 8 le lang pawl in ah khat vei, nih vei a khiat hi in ah, hih 8 le lang pawl in ah khat vei khiat maw, nai 9 kim in ah zong khat vei mah khiatna a nei ahi hi. Hih a khiatna sungah mipi naupang a kipan dama sia le hih khut a kim lo maw, micing lo khat a kipan mi guk in ah a nuntakna ong bei lawh in ah mi kua in ah liam le bai thuak in ah om uh hi ci-in ah mipite in ah gen uh hi. A khiat masakna ahih leh pen hih a cing lo khat a kipan naupang a pa maw, mi nga in ah a nuntakna uh mual hong liapsan pah in ah, inn khawng zong kang ahih manin ah, hih bom a khiatkhiat tak ciangin ah inn kangte pen meiphelh in ah a om ahi. A dam ah sia khat maw, a phelh laitak un ah, a ziakfaihta mah leng leuleu in ah bom khat vei mah a khiat leuleuna hangin ah hih meiphelh ah om dam ah sia khat pa zong a nuntakna hong bei lawh in ah, mi guk takin ah zong mual hong liapsan maw, mi kua in ah liam le bai in om hi ci-in ah Mindat sungah om mipite in ah genna pulak khiatna nei uh hi. Hih liam le bai thuak in ah om mi kuate lak panin naupang hi ta leh hih uham khinte zong tampi tak kihel in ah, a liamte sung panin ah a lunghimawh huai zong pawlkhat om hi ci hi. Tua ciangin ah hih bom a khiatna hangin ah Phawn khua a om biakna huang sungah om inn khat le mi inn 10 sang a tawm zaw lo mei in ah a kang hi ci hi. Hih Phawn khua ah pen bangmah bangci dia kido kikapna om lo, PDF te cih bangin ah omna phual khat zong hi beek lo in ah, a mipite i omna ngiat pen bom a khiat ngiat uh ahi hi ci-in ah Mindat a om mipite in ah genna nei maw. Hih tawh kisai in ah i et theih ding tampi tak om ci ni maw, tun ei zong khuapi in ah a neih i Tedim myone, Tedim myo sung zong a sawt lo in ah CB te makaihna maw, PDF Zoland te makaihna tawh nasia takin ah kapna ong nei ding hi. Hih hangin ah zong a galkapte lam panin ah Saizang mual bem cih bangin ah bom khiatna nei in ah mipite tampi tak mah in zong a nuntakna hong bei lawh khin. Hih zong pen a myo kikap ding cih zong hi nai lo mate. Falam khit ah kikap ding hi cih thuthang ah, bangci mi khempeuh i gen hi bekin ah, hih ni ciang kikap ding hi cihna zong om hi nai peuhmah lo in ah, Tedim gam uam ah hih bangin ah tak khin ahih manin kikap kidona ong om taktak le pen hih PDF te i om lohna khuate zong, Tedim nai a om khuate pen i kidop mahmah ding thupi ding hi maw. Tu-in ah hih Mindat myone ah hih Phawn khua a khiat bang hi le pen PDF te omna phual zong hi beek lo ci ahih manin ah, hih Zogam sungah khua tuamtuamte zong pen PDF te om kei ta mate, kuamah thautawite om kei ta ci-in ah lungmuan khit ding zong ong hi khol lo ahih manin ah Tedim nai huai a om khua neuneute bel i kidop theih zah kidop ding maw, kidona om khin taktak leh ahi thei leh pen khuasung, bangci le khuasung lo theithei khawngah giah pen ong hoih zaw kha thei ding hi cih tua bel kei muhna hi maw. SAC ngongtat galkap, Kawl galkapte in ah pen ahi April kha ni 9 ni mah maw, zan 11 le 55, 12 sat dektakin ah nasia takin ah Saizang ah bom pong 1000 kim bang bel pha ding hi ci maw, a paite in ah genna vuah nasia mahmah in ah ong khia mawk uh hi. Hih ong khiatna hangin ah innkuan khat sung panin ah mi li bangin ah a nuntakna ong bei lawh panin ah mi nihte khawng zong zato kipuak hi mah leh, hih zato panin ah sisa in ah a kipuak kik hi ci-in ah gen uh hi. Tua ciangin ah nautum pen uh maw, nautum pa uh ahih leh pen a khe khawng kitan liamna baina tuamtuam om hi mah leh Tedim panin ah Kawlpi lamah a zuan suk in ah, a nuntakna bel lauhuai zah ciang ding om sam lo in ah nuamtuam zo lo hi cih thu thong za ahih manin ah, hih naupa huh zozote in zong huh ding zong, hih Facebook social media zong tampi takin a tangko khin in ah, tua zong a huh zote in ah i huh ding zong thupi mahmah ding hi. Amah ahih leh pen naupang lai kum 11 a pha pan hi in ah, a nu le pate i sih dong thei khol lo mate, nu le pate bang hun ciang pai ding hiam cih khawng zong gengen hi ci-in ah a naihuaite in zong pulak khin a khasiat huai mahmah hi. A nu le pa gen lo a ute li na leng in ah zong nusia cih mawk pen, koi cih bangci dia cih nading zong om lo maw. Innkuan khat sung panin ah khat ta khawng a na a si kawikawi hi leh zong phadawm la, innkuan bup a hih bangin ah manthanna piangvat suak mawk ahih manin ah lipkhaphuai mahmah phial zah dong ding hi maw. Tua hi in ah amau ahih leh pen unau guk pha in ah a upa uh pen Kawl ah om ahih manin ah amah bel bangmah ci lo ci ni maw. Tua hi in ah a u pen le a nau pen ong suak ta ding suak in ah, hih nau pen zong nungta suak hi mah leh zong a khe langkhat pen a nei nawn lo ding suak ahih manin ah khasiat huai mahmah hi. Amau i minte hi leh pen, a pa uh i min pen Pau Sian Kham maw, a nu pen Cing Sen Don. Tua ciangin ah a tate li a nusia, Kham Ho Van, Cing Sian Nuam, Suan Deih Sian, Kim Deih Piang, amau teng ahi uh hi. Tua ahih manin ah hih Zogam sungah hih bangin ah sihna manna, innkuan khat sungah hih bang i tuah khak Zomite sungah a khatveina zong hi phial kha ding hi maw. Innkuan khat sung panin ah mi guk si cih pen, bangci leh Zomi sungah khatveina ci leng zong kikhial lo kha thei ding. Kumza pawi, Tedim Kumza Cin pawi in ah pen Tonzang panin ah Kumza pawi sim dingin hong paite zong mawtaw kibung in ah tampi tak mah a nuntakna hong beilawh sam hangin ah innkuan khat sung panin ah mi guk bangin ah nuntakna hong beilawh cih bel om lian nai sam lo. Innkuan khat ah nih le thum, nih ciangciang bel a si zong om tuak maw, ahi zongin ah hih zah liangin ah sihna manna tuak kiom nai sam lo ahih manin ah khasiathuai mahmah maw. Hih bom khiatna sung, hih hong nusia innkuante sung panin ah mi nih ahih leh pen a tun a banna kithei mel lo, zancip mang maw. Pawlkhat ahih leh pen a khenuai lam beicip cih khawng hi in ah, nih bel a mel ken thei nawn lo in ah, a lite ahih leh bel ken thei lai sam in phadawm maw, dangte ahih leh pen mel en nuam zongin ah bangmah lawn theih dingin ah zong om nawn lo mawk hi. Tua ahih manin hih zah liangin ah a kido kikapna om nai lo in ah khua sungah hong pumkhiat mawk pen, bangci dia hehhuai mahmah ci ni maw, gal zong kido nai lo. Pawlkhatte genna ahih leh pen a PDF te om zelna khua khat ahihna tawh zong a khia hi kha thei ding hi. Falam kido kikapna sungah PDF Zoland te pen min nei mahmah ahih manin ah tua hang zong hi kha thei ding cih genna tuamtuam om hi mah leh, bangci dia hih hang lian hi cih paulap lian ding pen om lo maw. Tua ciangin ah April kha ni 20 mah in ah zong Mualbem khua a PDF Zoland te i kiphualsatna zong nasa takin ah khatvei bom khiatna mah nei hi ci-in ah kigen hi. Hih tawh kisai bel a sia liam bangmah om lo hi cih thu kiza ahih manin ah zong lungdam huai maw. Mipite i omna kap lo bilbel sam hi tuak hi. Tua hi in ah Tedim ah zong pen vanleng pen hih a en bangci dia, thauhlan zi ci ni maw, a en khol, hih jet fighter cih khawngin a bom a khiat ding ciangin ah, a gamlim om dan ci dia, a khuasung om dan ahi zongin ah a mualguam en khol in ah a paite pen nih vei bang Tedim kimkot in ah April kha 12 ni in ah om ahih man mipite zong patau thei mahmah hi cih zong kiza hi. Hih tawh kisai bel bom khiatna om lian nai sam lo, om lo ahih manin ah a lungdam huai in ah, mailam ah bangci ciang piang tho thei lai ding hiam cih zong lungpatau huai mahmah ahih manin ah mipite i kidop theih zah in ah maw, i kidop ding. Vanleng in ah bom a khiat ciang bel zan lam hi zaw pian in ah maw, hawhna ciahna khua ciah baih in ah a mun muanhuai zaw deuh ah zong zan khawng maw, hih khua neuneute ah Tedim kuam teng ah pen khua neuneute ah i giah ding maw. Sihna bel, i si hun tun ciang bel bangbang ei zongin ah bel kipelh thei sam kei in ah, ahi zongin ah ei kidop kan bel om tuan lo ahih manin ah i kidop theih zah a omna lupnate i neih ding zong thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah a banah galkapte in ah pen hih Kawlpi myo, Kawlpi ne a pawlkhat a kipan hih Chin Pi ne maw, Chin State sung bup khempeuh pen a tamzaw phone line April kha 11 ni zingsang panin ah khakna nei in ah tuni tan ciang dong pen phone line, internet line te bangmah kizang thei lo hi ci hi. Phone line te ahih leh pen bang hun ciangin ah om kik ding, bang hun ciangin ah internet line ngah kik ding cihte genkholh theih om lo ahih manin ah mipite pen haksatna lianpi kituak hi ci-in ah Zalen in ah genna nei maw. Tua hi in ah sum thoh, sum khak ciate kipan phone line liam nawn lo ahih manin ah haksatna lianpi kituak in ah hih phone line bei hun sungin ah vanlengte zong leng zelzel ahih manin ah mipite pen patau mahmah hi. 2021 September kha kipan hih Khalkha lo dang khempeuh pen internet khempeuh galkapte in ah a vekin ah a khaktan uh ahi hi. Tu-in ah CB te i gal zawhna mazanna tawh kizui in ah pen hih Chin State bup pen a kila zo ding hi ta ahih manin ah galkapte lam panin ah laite maw, phone lai, internet laite hong khaksuak ding zong pen lunghimawh huai mahmah thu khat ah hong om maw. Tua ciangin ah a banah a CDF Matupi te in ah hih kum li sungin ah amau i galkap a hih Matupi tamha titte maw, amau i sung pan mi 22 in ah a nuntakna hong bei lawh in ah khuttawng khetawng in ah om mi 10 bang a om hi ci hi. Hih CDF Matupi cihte amau Chinland Defense Force hi in ah amau April kha ni 2 ni, ni 3 ni sungin ah amau i thukikupna sung panin ah a Chinland Defense Force panin ah a Chin Defense Force ci in ah min laihna maw, amau tamha tit Matupi te in ah laisuahna a min laihna uh tungtawn in ah genkhiatna nei uh hi. Tua in ah hih CDF Matupi tamha titte ahih leh pen amau Matupi a uk maw, Matupi mi a uk kipawlnate in ah CB tawh kipawlkhawmte ahi uh hi. Tua hi in ah hih kum li sungin ah hih CDF Matupi te pen hih revolution kido kikapna omna mun peuhmah pen kihel in ah CB tawh kipawlkhawm in ah Matupi sung lak zawh nadingin ah maw hanciam uh in ah a paisa 2024 July, June kha 29 ni in ah Matupi myone bup a la zo uh ahi hi. CDF Matupi in ah pen hih galkapte ukna nuai panin ah suahtak nading, Kawlgam kikhel zawh nading ma kipang in ah mailam ah zong na kisem suaksuak ding hi ci hi. Tua bek tham lo Matupi lam zawh kik nading leh hih Chin State sung buppi a kipan Kawlgam bup sung mipite thuneihna om theih nadingin ah mapanna zong kikhawl lo in ah kinei tansuak ding hi ci in ah laisuahna nei maw. Tua ciangin ah amau i galkap CDF Matupi galkap sungah zaneihna tuamtuamte pen kikhelna zong tampi tak om in ah hih galkap ki-ukna zia dan in ah maw zaneihna tuamtuamte zong, min laihna tuamtuamte zong tampi tak amau i ki-uk ziate laihna zong nei thei uh hi ci maw. Tua ciangin ah a banah Kampret myo zong galkapte in ah April kha 12 ni zingsang lam nai 10 pawl in ah zong bom khiatna mah nei uh hi ci hi. A khiatna hangin ah mipi khat in ah a nuntakna bei lawh hi ci in ah mipite in ah pulak khiatna nei uh hi. Galkapte in ah jet fighter tawh khatvei bom khiatna nei in ah inn zong pawlkhat kisia hi mah leh a bangzah kisia ding hiam cih kician takin ah kithei nai lo hi ci hi. Zingsang lam nai 10 pawl in ah a kap hi in ah Kampret myo sunga a mailam a veng khat ah pen bom a khiat hi in ah mipite khat pen a nuntakna mual hong liapsan ahi hi ci in ah Zalen Media in a suahsakna nei hi. Hih bom khiatna hangin ah hong nusia ahi a kum 38 a pasal khat in ah kitheikhia in ah amah hi leh pen kum 70 a nu tawh kithuah in ah om khat ahi hi ci hi. A paisa April kha ni 2 ni in ah zong galkapte lam pan ah hih Kampret myo mah zong a kapna hangin ah kumpi zum tuamtuam zong tampi tak 20 bang kisia in ah mipi nih in ah liamna zong a ngah khin ahi hi. Hih Kampret myo pen galkapte kido kikapna om lopi in ah maw CB te pai tak ciangin lau ahih manin ah a paisa December kha 22 ni in ah CB te in ah thau khat vei zong lawn lo in ah a lakna myo khat myone khat ahi hi. Tuni thuthang i gen ding tua zah hisak ni in ah maw. Tuni a banah video i sukkhop ding ahih leh pen Saizang a misivai tawh kisai in ah Sia Suan Kim in a genna le hih Nakzang kihalna tawh kisai huhna pia a a pai ahi hih sanggam Zote maw, Zolai hilh sia khat a va pai ngiatna thugenna tawm khat zong en ni in la. Tua ciangin ah Nakzang inn kihalte lam panin ah Tonzang a mipite tungah lungdam kohnate zong a banban in ah video ngaihna nei sukkhawm ni le maw. Tua le Pu Suan Kim, tu laitak ei pau in gen ni ci leng, tuni bang thuthang ahih leh Saizang khua ah galkapten bom khia in ah mi tam, mi guk bang mate si ci in ah za ing in ah, hih thu tawh kisai in ah khasiat huai mahmah mate i gam sungah, Ina mipi bangmah thei loten a thuakna hangin a dakpi takin dah i hih manin ah hih mun panin zong tua a innkuanpihte a dingin te tawh dah khawm hi ung ci hong pulak ung in ah, tua kawmin ah Pu Suan Kim nang i muhdan mate nong gen beh thei ding hiam? Hih tawh kisai ka muh luatna zong om tuan kei in ah, a khasiathuai a bel bom kia in ah video ei muhte ahih leh a innte kicim zihziah in a sunga khempeuh si in ah bom kia a hiang kuang lo maw. In ka lunghimawh bel ei tun CB zong hi lo, en tun a pawtena en pen Zomi nam hih i nam pen hong beisak nuamte le i nam pen hong simmawh nuamte, i nam hong neusek nuamte, tua a kinial hi zia. Tua cia en bel tua tawh kibuai. A hianga tua tawh i kibuai laitaka CB bang hoih ka sak pen bang hiam cileh, tun amau ken thupi ka sak kinkhian pen khat veivei, no a CB lamten bel kei ngaihsut dan no ngaihsun lo ding deuh cia, tua bel na heh uh a suak lele na huh suak kawmkawm un la, a hiang na heh lo kei un cih bang gen nuam ing. In CB te bang hileh Kanpalet, Mindat, Matu, Laileipi, Falam teng khin e. Tua teng khin, tua ciang Falam sakah Zolen om. Lam khat pana bang hiam cileh Khalkha Thantlang pen a kipat bang cileh a kimkot a kidim tai ve. Wei an tha di cih ding dan e ve. A kikimkot khin ai ve. Tua pen a i lawmten zong mute teng aih ciang cih leh Tedim teng ding zong bel teng mawh om tuan kei. Ahi hanga Tedim cianga pen lam khat pana Kali Daka sa tawh kinai mahmah i ve. Kali Daka sa tawh kinai inah supply ahi zong, ai kei le air strike ahi zong, a tuamtuam Zomiten kithuak mahmah ding ahi ve. Bang hang hiam cileh SAC in pen Falam nang zo lo khin ta aih cianga, 269 ei a, Tedim a pen 269 pen nuai nuam mahmah, mipi nuai nuam mahmah ding ci pen mit a muhsa hi ta. Nui a diakdiak CB in. Tua nuai nop ding pen zong SAC in nang nuam mahmah ding ci zong pen mit a muhsa hi leuleu aih cianga, Kawlpi zong kinai aih ciang. Tua aih cianga Daka sa, Kali Daka sa tawh kinai pen nuai zong hi mah. Ahi a tua sa Kali Daka sa tawh kinai ngial lo capital Myodaw la ahi kiau. Khalkha pen a kim khempeuh CB in um cih veve. CB in Gangaw lampi khak phei lian leh Khalkha bia man nai ve. Bamcil Falam kikhak khin tai. Falam pen za ah za CB khut nuai a om khin. Khalkha tawh Mizoram bek kizom thei ding e tun. Hua Thantlang lam a va pai ding maw, ai kei le hua taka Tichit lam a, Tibual lam a va pai ding maw, tua bek kipai thei. Tua lo lam gina pen Gangaw le Falam om aih cia Falam lam kiteng khin. Gangaw lam pen Kanpalet, Mindat ten va nuai to ding hi ta ai ve. Tua hileh Khalkha pen a kiteng CB khut sunga om ta hi ve, baih taka bel maw. Amah a CNF leuleu cianga Khalkha kim a om teng pen baih lo lel ding a CB khut nuai ah. A diak a mah CB, CB cihcih hanga a kawmah Arakan Army mah zong a pa hi lel. A kisap le KIA te zong strategic makaih ai zong a pa hi lel. Tua ciah cinopna a dang a pa neuhneuh na om aih cianga tua pen hoih veve. A tua veve pen Kawlpi pana tun genen 269 ah galvan bangteng om en thei lo. Kawlgam in ah pen a chemical bomb nei maw nei lo en thei lo. Tedim ah om maw om lo zong kithei tuan lo. Bekdom lua drone bangteng nei en thei lo. Drone jammer bangzah om en zong theihpih se lo. Ai a Kawlpi pan pen gamla kapna toilet, ai kei le huih laktai toilet gamla lo pengpang lo. Hun beisa CB Zoland zong a sin ngeisa baihsa lo. Tua ciangah tua veve pen tun zong zo kha thei, zong zo khol lo thei. En tua pen genpih luat om lo. Ai a tua sa a baih zaw sim gige khat pen Mizoram lam bek awng aih cianga kei deihsak, no deih dan tawh bel kituak khol ken, online a gen dan uh a bat pian le bel CNDF in ka zak dan a bang Falam gam veve CB khutnuai pana khuamawi honkhia nuam. Tua pen CNDF in lunggulhna nidang kigen ngei le kilawm inah. Tua lo khuamawi honkhiat zong hoih. Khuamawi honkhiat zong thupi a hianga CB in um cih sa veve pen Khalkha lian pen air strike bek a lam, SAC dinga air strike bek lampi om. Gangaw lam kikhak peuh le khat zong leilam pan bel a lampi a lama a lama om lo hi khin ta le lai cianga. Tua ciah tuin kenan Falam bang hileh reinforce supply pen ai supply zong bang khat peuhpeuh zong Khalkha pan ei zong Tedim pan zong va pai thei, Kawlpi pan zong va pai thei a huampi a Falam ciang. A Khalkha cianga pen a pai nading lampi a om a om lo hi phot ei cianga. Cihnopna Khalkha pen lampi hoih mahmah. Tuni YouTube na ngen zong tua ka gen hin maw. Ka YouTube zong na ut uh le na hawh leuteh. Tua pen a thupi munte la leng tua le Tedim pen i khua zan lo sa kingah thei veve tham e maw. Khalkha la khin leng tua le tun Yakhai la a man khin sa hinah. Sittui, Kyaukphyu tu dong ciang Yakhai ten pu mah na nei e. Tua ciah a pute uh munte bel la lo ei ve. Sittui cianga India mun ding hi phot inah, Kyaukphyu cianga Sen mun hinah, tuate kisawk thei lo khin lo. Pute pen kisawk ngam lo. Zoland zong a pute sawk ngam lo dan pian ma. Yakhai ten zong pu nei. Tua ciah i pu ciatciat kisawk ngam lo sam lo. Tua i cianga a Western Command pen a man khin. Tua le North West Command tua pen Monywa i nunglam siah, Monywa pana om hinah. Taimu zoma Dakasa a thupi pen. Dakasa zoma Khalkha capital hi sam e cia tua zaw thupi tai cianga. Tedim pen zan gawp lo sa a Khalkha a kinuai thei lua. Tua pen Nui U tawlanzi a uk veve ten zong strategy pen khat veivei. I gam sung i minam zan lo sa piang le tua le tua tuni a Saizang a dan lamet lohpi ihmu kim lai maw, bang kim lai maw, sigawp cihte hong piang lo zaw ding cih bang ken tua dan a na ngaihsun kai ve. No ngaihsutna tawh zong kibang kim khol kei cin a yang ka gen diak pen supporter ten zong ngaihsut ding kisam maw. Khat veivei thu pen a san thei huai namte le ei dindan kibang lo ei ciang cia va heh phangphang ding hi lo maw. Ok, tuni ko Nazang a innka ka bet uh hin Penglam Coaching Training pana ko Zolai Sangsite min tawh, Penglam Coaching Training min tawh innkate huna lainatna tawh io, ko mai thei tawh sua huna va pia pei hinga, keima mah zong pei ka hi a. Tana Nazang innka teng hi a, tana ka gei a zong a una, tami duang teng a una, talang zong a una ka siang sua ben io, tami teng a una, khotha sa du khotdeu a una inn veve hi a. Tana keima inn hua lang, tana inn hua zong a una ka siang, tua langah a khute zong a una ka siang hi. Lainat huai mahmah, tami a mu nai lo di, a zang a mu nai lo te di a, a zang a pei a, kang kikap pa hin, video kang bawl pa hin. Penglam Coaching Training pansa huna pe kawma, tami amate hong hamsa mahmah, tampi hamsatna om. A sum a pai hi zongin, opna hi zong tulaitak Tonzang langa gal tai uh ia. Bangma laman lo pawlkhat zong om ia. Bangil zong a laman lo zong tampipi om. Kum le bel bangma a una ka siang tua dan hawt dinmun tungin happy huai mahmah. Ei hamsatna sang bel hamsa tampipi thu uh ia. Tua a galtaina uh zong bang e, ne le nawn hamsatna hi zongin, tuite hamsatna hi zong tampipi tua uh ia, ni le puan sil ding ne a pana tampi hamsatna tua uh. Hi zen tami video enten zong a dang ngaihsun sivai len, i khuai tui a ding, i khu zo hi zong, i zo te opna khua le tui hi ciangin ia, kihu thei ci thu zong, pang ciat bai, pang ton ciat bai ci thu zong tam khat ang thapia nuam ing. Tua ciang tami Nazang khua pen ko Penglam Coaching and Training pansa tu kuma Zolai hil dinga, Zolai sang hong dia ang pei sawm pan ka hi a, lainat huai mahmah. Ka hong man siu a, ka hong masanga a una siamang siang dawh hin, lainat huai hin. Ahi bangin tam khat kilungtuana tawh, itna tawh pangton lei tampipi zong kikalsuan thei lai ba cin zong um in. Hin amate khua, Nazang khua pen Zolai sang ka hong man lo. Tua dan mah tamna pan pei lei, hulang pan pei lei pen bang e, Bungmual lampi om hin. Amate Nazang khua ngen tang Zolai ka hong man lo hi lo in, Bungmual ah zong inn kihal siang ia, a una ka siang dawh ia. Tua mi tengah zong ahi hang a nua kuma ka hong pan uh, Zolai sangte ka hong pan uh ia. Tua dan hin Zolai sang ka hong na uh dinmun ah zong tampipi hamsatna ka tua uh, tami Nazang khua bang le Tu kum a kihong pan ding, ang pei ding ka hong pan ding, a kihong man lo a, lainat huai ta a. Tama ka siang, tama hamsatna a tu ahi hi. In keima mama pei a, a mite, i Zo tate, tami i Zote omna khualipi innkuan khat ciat khat ciat zong a lainat huai mama op dan uh. In i pang tawh bangin pang ton ciat bai cih thu zong ang thapi nuam ing, tami a mu nai lote ding a, bing tawh tawmkhat khopsakna kang nei, ka tung pat a kang bawl ahi hi. In a tuamin zong a hoi langin na en un len, tampipi ko zong tami ka peina uh, amate huhna ka piana zong kisam tampipi om lai hi, ko i pia zo tawm no khat hi, tampipi kipang thei lai hi cih thu zong ang thapi nuam ing, pang ton bai, ki-itna tawh khat le khat a hoi langa kithapi bai cih thu zong bai hat nuam ing. Om dih uh hei bang, zal dih uh hei bangin ang teng kia dih uh hei. Homa ciang zong Zolai sangte, Zo sua tawh Zolai sangte ka hong zawza, Buangmual ahi zongin, Nazang ahi zongin, a dang khuate la zong ang hil kawikawi bang, ang hil toto nading, hakat toto bang cih thu zong bai hat nang nei nuam ing. Lungdam e le. Meitei gun tui, Manipur pansa ang luang tui tam hi. Nazang kho gei tihte hi. Hamsiatna tawh, tu le la buaina tawh tam bangte, tua ciangin tuite ka siang e, khat zong om bawt nawn lo a, ka siang vilvel hi. Tun pen Meitei gun tui, Manipur pansa luang pen a gei tihte a, a khua a sat uh hi a, a khua uh saupipi ahi a, tana pan kai lei, tami lei i a mai langa zong tampipi om lai. Ok, ok, tam ci bai lai. Ye tui lak ye tawh ka luan lai tawh a, mei del ciat tawh ka ciangin, ye tham a tana, hong zang pansa i vai hawmpi i, hong lam si pen, om na ding hei ti pi om maw ding cin, tui zual ding pan khang tai maw a hi. Khang tai tawh ciangin, ka tun ka inn uh ka tun tawh ciangin khat zo ding ka mat cian ta lo. Tua ciang nupi haw zo, lei a buh sun kap haw uh hi. Kei na na pasal a kisa hang, i tui bang nu luang zo na. I pa zong na pana kon zang a, na tei phot phot zo ei kici ta ciang. Ka khuazang na zau kawm i. Wala pala, na pela hulanga. Ei then nai lo hi ma di sai kial zo. In ka na lo, i ha ngam lo git tu sa ki tai to. Kami tun, kami teng ka tun to ta ciangin. Ko i um maw za sang ta na, hong zang di ta khan ten, om na di ta ni mun ei na vai hawmpi ta ciang zo. Kuai hi ta le, naupang sente ta le, khang lai ta le, ta ni mun a nuam tam tung thei pe tham lo ni, an nia tui dawn ding maw la kipan, an sing na non tung ta le pan, thum ba ei na lei pi pan ni, an nia thei an hong thei ding ta le, dai len bu te ba a sia pe ta na, hong lam sa te ma ei na vai hawmpi pan, dai len bu te nun hoi ta ei na bawl pi hi man no, a masa lungdam, a ko masa hi. Tua ciang ko khua pen, midang a kipan a bang ci hai, a bang a lam kot sua zo, zo hi ban tua ciang, a i Meitei gun gei zo, a hi zi ban tui, tui sam tui zo, gun i Meitei gun ko, mun thum kisuh tua na mun, a hi manin, hamsa na tampi tak ka tua, tua ciang, nopna zo, ka nga hun zo tampi tak ma hi, a hi a hangin, tu ta ciang ta, thu vai tawh, zera le pen, inn le lote, ko Nazang tete ci le, gun gan lang sia sia mawmaw, Nazang khua sungah, bang a tui dawn lo, an ne lo khat zong om lo ding hi ci, a gen, ngam hi bang dia ci le, kami Nazang mawmaw pen, khua zia khua in zo, bang a, ei za ta, ei a bang dia ci le, tui ke teng dawn hi, Meitei gun a tui an kiat ta ciangin, Tonzang, Yu ko ta le, tui tum hi ta le, gun gal lang hi ta le, hana, mualpi lang ci dan ta dim nge, ci dan hi ta le, Meitei gun a pe ko be an om om ka hi man, ko ka na, tui ngap sim zo, tui lut sim zo, om tuan lo a hi man, ko ma Nazang ko ma, ka la ngiat ma a luang ma a tui sung ma, ka pong hi zong le, zera la ta ta dan a ei bo ka ciang, ba ka lungsim a na ngiat mu ding bang dia ci le, ko Nazang amaute, i mipite, tangvalte a lo masang nangawn a zo, zera le te mawmaw Nazangte mahmah zo, an hoih ta ka huanpi uh, an le tui zo hoih ta ka vau hi. Ina pin tu ta ciang a ei ci bawl ta ciang na ka sa mahmah uh. Ko maw na nei lo pi ei ci gum bawl, inn nga khat bei uh cian in le ni le, Tua na bia inn teng le na sa inn teng a kibu pet cin i khua om lei ci ka lungngai hang inn khat zong meigong khat hi inn khat nangawn zong na cian ta lo maw hi manin bel na ding nei nawn lo. Tana Tonzang ah ka tung siang hi ci zong ka gen nuam hi. Tua ciang mailam hun ah zong bang e hamsatnate ka puana hang zong koi kon zong a pansan ei hu siang ciang zong bang e ko ngamna zangte mimal te mahmah zong khuasung nangawn zong ka va ding uh khat veivei zong hamsatna ka pua siangsiang zong ka mai uh a zung phial uh hi. Zong le a piangna khempeuh Pasian hahsatna hi ci mimal khat ciat bang e ka pi hehlian ciat uh hi. Tua mah bangin zian le dei i sanggam laizom ta le bang e mun tuamtuam tan hi ta le ham kithei lo pite hi ta le zong tuni ciang dong ei lainat a ko na zang khuamite ta dan a hun a ei piak tak ciang zong ka lung uh a dam mahmah hi. Tua manin tua thupha ei pia zosia, hun a ei pia zosia ang tei lai dingte zong a kibang Pasian thupha min kiciat tau a cin sung tawh ngan nge. Nan le tawm khat Kawl ham tawh nan ngen le kum ba tam pian ban ni lo. Na, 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 na.